Arkadaşlar herkese günaydın. Şu an Düden Şelalesi'ne geldik. Yerle döşe şekilde bir kaygan zemin var. Buraları böyle bir mağara şeklinde. Bayağı bir kuyruk var. Bugün pazar. Bugün pazar olduğu için çok kalabalık var. Burada kaldık. Evet arkadaşlar, şu an Düden Şelalesi'ndeyiz. Suyun su buraya yansıyor. Bayağı güzel. Dediğim gibi burası şu an çok kalabalık. Dehşet bir kalabalık var. Evet, bizimkiler nerede? Onları bulmaya çalışıyoruz. Evet, bizimkiler orada. Evet arkadaşlar. Biraz ses yoğunluğu var. Bundan dolayı. Şimdi kimse bir Öykü gel söylesene. Öykü buraya gel. Öykü gel. Evet, bakın bakalım. Öykü. Öykü. Evet, bayan karıştırmış. Bak oradaki gelen suyun hızına bakın. Görüyor musunuz suyun hızını? Evet arkadaşlar. Çok güzel. Birisini çekelim mi? Hazır mısın? Bakın böyle. Öykü gel. Evet arkadaşlar. Evet, size burası değil mi? Çok seveyim. Öykü bir şeyler söyle. Güzel mi burası? Ha? Çok güzel. Evet, devam edelim arkadaşlar. Devam edelim. Hadi gelin devam edelim. Hayır şey yaptım. Tamam bak, şimdi bizi çekiyorum. Evet. Arkadaşlar geziye devam. Dün Side'ye gitmiştik. Bugün ise Düden Şelalesi. Akşam Antalya'da konakladık. Bugün buraya geldik. İlk gelişimiz şeyimiz. Bundan sonra Kurşunlu Şelalesi. Artık yavaş yavaş yolumuzu Marmaris'e doğru alacağız. Değil mi Denizciğim? Bir kamera çevirelim. Çekene kadar bak, buraları bayağı güzel. Mağaralar. Buradaki şey çok ilginç. Yani buradaki suyun akışı gerçek, çok hızlı bir su geliyor buradan ya. Su böyle gidiyor arkadaşlar. Özetler falan gidiyor. Harika. Evet, devam. Evet arkadaşlar, su devam ediyor. Öykücüğüm bir şeyler söyle.
Seni dinliyoruz. Bir şey söyleyemeyeceğim. Söyle bakalım. Bir şey söylemeyeceğim. Bir şey söylemeyeceksin. Zeynepciğim merhaba. Bir de sen bilmiyorum. Neresen bilmiyorsun. Öykü öyle diyor. Neresen bilmiyoruz diyor. Evet arkadaşlar. Hava yine sıcak bugün. Herhalde 30-33 derece var buralarda. Evet. Geziye devam. Öğrenmeye, görmeye devam. Buraları çok ilginç. Mağaralar falan. Çok güzel. Yarasa doğal yaşasın. Vallahi. Ama fazla basmasın. Evet burası Yarasa doğal yaşam alanı. Yani kokusu, pislikleri burada bayağı şey. Yukarıda yarasalar var. Evet bağırıyorlar. Bayağı yüksek bir ve kokuyor burada. Hadi bakalım. Resmen çok kokuyor. Ne koku be arkadaşlar? Evet, çok güzel. Geziye devam. Öykü. Öykü. Are you doing a good day? Are you having a good day? Evet arkadaşlar. For my English speaking friends, we are in Antalya Döden Waterfall. It's beautiful. Come, get away there, Baba. I want to take it. Baba aşağıya. Evet aşağı iniyoruz. Evet arkadaşlar. Bayağı bir büyük bir yer var. Balıklar.
arkadaşlar. Dürün şelalesinden bugünlük bu kadar. Başka bir gecede Kurşunlu şelalesinde görüşmek üzere. Hoşça kalın arkadaşlar. Bye bye.